Asa ka dong? Asa ka? Asa ka? Ha? Asa ka? Asa ka mo adto? Laagan man kay ka, oy. Laagan man kayong dudong, oy. Asa ka mo adto? Naog binaog. Kay wala pa kay liga. Asa ka mo adto? Asa ka? Asa ka? Ay na, asa ka? Asa lagi ka? Agay! Asa ka? Asa ka? Unsa ka, libang ka? Ka? Wiwi? Wiwi ang dodong? Agay! Sakit kayo, oy! Oy! Duay! Asa ka? Sige. Ta.